Eleni ni dathlu 300 mlwyddiant gen i un o ffigurau mwyaf dylanwadol, mwyaf creadigol a mwyaf radical welodd Cymru eriod. Oedd e'n emynydd, oedd e'n ddiwygiwr, oedd e'n chwyldroadwr. Fi'n sôn am Wiliam Pantycelyn. Y neuadd y ddinas yng Nghaerdydd, mae yna fath beth ar neuadd farmor. Cerfluniau mawr a thrawiadol o arwyr y Cymru. Llywelyn i'n Lliw Olaf, Dewi Sant, Buddig, Dafydd ap Gwilym, Esgob Wiliam Morgan a Owain Glyndŵr. Ymhlith y dynion a'r ddynes, mae yna un cerflun arall sy'n sefyll ysgwydd yn ysgwydd ar ffigurau eraill. Cerflun o ddyn ifanc yn edrych tua'r nefoedd gyda sgrifbyn mewn un llaw a llyfrnodiadau yn y llall. Yn barod i ysgrifennu. Williams Pantycelyn. Pam felly fod Williams Pantycelyn yn cael ei gyfri yn deilwng o gael cerflun yn y neuadd marmor? Pam ydw i'n honni mae fe yw un o'r Cymru mwyaf dylanwadol, creadigol a radical welodd Cymru? Pam fy mod i yn dweud bod ei bwysigrwydd a'i ddylanwad yn cyrraedd tu hwnt i Gymru? Cyn ateb y cwestiynau yna, rhaid i ni ddechrau yn y dechrau a gofyn y cwestiwn syml, pwy oedd Williams Pantycelyn? Mab i John a Dorothy Williams o fferm Cefn Coed, Llanfair ar y Bryn, heb fod yn bell o Lanymddyfri. A ganed Wiliam, un o 6 o blant i John a Dorothy yn y flwyddyn 1717. Nid Anglicaniaid, nid eglwyswyr oedd y teulu hwn, ond ymneilltuwyr ac yn perthyn i eglwys Cefnarfen. Ni falle'n cysylltu Cristnogaeth yng Nghymru gyda cryfyddau sych, adeiladau gwag, brechdannau samwn, twym, trip yr ysgol Sul, ond bys y magwraeth Williams Pantycelyn yn y capel yma, capel annibynnol Cefnarfen, wedi bod yn un hynod o gyffrous, a falle hyd yn oed peryglus. Capel anghydffurfiol oedd ac yw heddi. A mae yma yng Nghwm Gweddol, mewn distawrwydd llethol, dim ond sibrwd y gwynt a brefi'r defed i'w glywed. A dweud y gwir, mae e'n dead end ers i'r fyddin creu ard chwarae o mynydd Epynt. Ond oedd yn gartre i gymuned wledig a maethyddol llawn o gymeriadau lliwgar, a llawer ohonyn nhw yn aelodau yn y capel yma. Nid cryfyddau sych oedd hyn, a nid Puritaniaid cas a chreulon Arthur Miller oedd y bobl yma. Oedden nhw'n bobl oedd yn bodlon peryglu eu bywydau nhw dros yr hyn yr oedden nhw'n ei gredu. Oedden nhw'n bobl oedd yn astudio'r Beibl, rhoid yr awdurdod penna i'r Beibl, ond a'i llyged a'i meddyliau nhw ar agor i'r holl greadigaeth, yn astudio gwyddoniaeth, gwleidyddiaeth, seryddiaeth, byd natur. Dim syndod felly i Williams Pantycelyn pan yn ifanc rhoid ei fryd ar ddod yn ddoctor. Hynny yw, cyn i rhywbeth dramatic iawn ddigwydd yn ei fywyd. Mi oedd e'n ymneilltuwr. Oedd hynny'n golygu doedd ddim croeso iddo fynd i'r ddwy brifysgol, Rhydychen ac Argrawnt. Dim ond eglwyswyr oedd yn cael mynd fyna. Felly mae e'n cychwyn ar ei addysg yn yr academi ymneilltuol yn Llwyn Llwyd. A'r sôn amdano fe, rhyw noswaith ar y ffordd adre o Llwyn Llwyd nôl i Cefn Coed. Mae'n mynd trwy y fynwent yn Eglwys Talgarth. A pwy oedd yn pregethu yn y fynwent ond Hywel Harris. A mae Williams yn mynd heibio, mae'n gorfod gwrando arno fe ac wrth gwrs ynddo fe, dyna fore fyth mi gofiaf clywais unai lais yn ef, daliwyd fi gan wys o ddichod, gan i sŵn dychrynllid ef. Mae'n cael ei ddal, mae'n cael ei lorio gan clywed yr efengil yn cael ei phregethu.
A mae'n dod yn un o'r bobl ifanc yma oedd yn dilyn Hywel Harris. De. Mae Trwch y Cymru yn adnabod Williams trwy gyfrwng i emynau achos yn i gyd wedi canu emynau. Arglwydd arwain trwy rannu arwch, Iesu rwy ti'n ddigon. Classics. Mae'n nodidog yn dyfa. Hyd yn oed y Cymru di-Gymraeg a'r barc yr arfau yn dyfa. Gaid mi o ddaw Great Jehovah. I ni gyd yn gyfarwydd amdano fe fel emynydd. De. A mae'r emynau yn rhoi geirfa i'r emosiynau a'r teimladau yr oedd y troedigion yn ei gael. Felly, erbyn y 50au, trwy i gyfrolau emynau cynnar, fe sydd yn dod yn brif, unig emynydd y mudiad mewn gwirionedd. Mae sylw enwog gan Daniel Rowland, Williams bu ar gân. Ef yw'r dyn bellach sydd yn swyddogol, yn rhoi yn profiadau ni ar gân. A ni'n cael rhyw wedd o seicolegydd ym Pantycelyn hefyd yn ydyn. Rhan mae e'n esbonio profiad y galon, ond mae e'n trio esbonio beth sydd yn digwydd i'r unigolion. Y gair o ddefnyddiodd Saunders Lewis yn ei astudiaeth fawr yn 1927 oedd eneideg, seicoleg. Ac un o'r themau sydd gan Saunders Lewis, bardd y seici dynol. Mae e'n rhoi y math o beth y byddwch chi'n cael yn yr 20fed ganrif, a gwyddor weddol newydd oedd seicoleg ar ddechrau'r 20fed ganrif. I ni'n meddwl am pobl fel Carl Gustav Jung neu Sigmund Freud. Mae'r math o bethau o'n hwn sôn amdano fe eisoes ar gael yn llyfrau rhyddiaeth Pantycelyn yn Gymraeg, 2 ganrif cyn hynny, sydd eto yn dangos i newyddeb chwyldroadol a'i fod fel o Saunders Lewis wedi medru dadlen gywir yn dyfa, bod yn rhagflaenydd y symudiad. Ni'n cysylltu Pantycelyn gan amla gyda emynau, ond oedd e hefyd yn sgwennu rhyddiaeth, a un o'i weithiau fe, llythyr Martha Philoffer, llais menyw yw'r prif lais yn y gyfrol yna, sydd falle yn groes i'r graen yn ystod y cyfnod? Ef yw'r llenor Cymraeg cyntaf i roi llais i'r fenyw. Ac wrth gwrs, mae'r fenyw a'r gwryw o fewn i'r seiat yn gwbl gydradd, oherwydd ond wedi cael yr un profiadau. Mae e'n atgoffa bobl bod llais y fenyw yr un mor ddilys a chywir a chanolog a llais y gwryw y dyn. Felly mae hynny hefyd yn rhan o'i thrylyth ac o'i ywydd chwyldroadol, os mynnwch chi, sydd yn ei waith. Roedd Pantycelyn hefyd yn wleidydd chwyldroadol. Roedd Cristnogaeth Williams yn mynnu fod trydded ysbrydol ar gael i bawb. Roedd Cristnogaeth Williams yn dweud fod pawb yn gydradd yng ngolwg Duw, pobl o bob tras a hil. Nid syndod felly, yn 1762, Williams Pantycelyn oedd y Cymro Cymraeg cyntaf i wrthwynebu y fasnach mewn caethweision mewn print. Nawr mae hynny yn chwyldroadol. Am y fasnach yma, mae Williams yn dweud yn blwmp ac yn blaen, diau yw nesgellir fyth am ddiffyn na chyfiawnhau y fath draffig a hwn. Bu farw Williams cyn gweld y ddymu'r fasnach mewn caethweision, a chyn sefydlu un o gymdeithasau cenhadol mwyaf welodd y byd, the London Missionary Society. Ond mae diolch yr ymgyrch yn erbyn caethwasiaeth a'r mudiad cenhadol yn fawr i Williams fel arloeswr. Mae e'n marw yn 74 oed gyda'r wybodaeth bod Cymru wedi gweddnewid yn ystod i fywyd ef ei hun. Ac i ni meddwl amdano fe, mae'n y gyfrol enwog iawn gan Saunders Lewis, y Beirniad Llenyddol,
sydd yn ceisio profi ac yn llwyddo i ddweud mae y llenor modern Cymraeg cyntaf. Nid yn unig yng Nghymru, ond efallai yn Ewrop, modernrwydd y profiad personol a phwysigrwydd Pantycelyn oedd iddo fe rhoi ieithwedd i bobl fedru mynegu i profiadau a rheina yn drwyadl fodern. Pantycelyn, un o chwyldroadwyr mwyaf Cymru, a yn ein hoes ni, yn ein dydd ni, wrth ystyried y byd, falle bod ni mwy i'w dysgu gan Pantycelyn na i ni yn ei ddysgwyl. Dyn oedd yn ymateb i newidiadau diwylliannol enfawr ei ddydd. Dyn oedd yn rhoi llais blaenllaw i fenywod yn ei waith. Dyn oedd yn gwrthwynebu casineb, hiliaeth a gorthrwm caethwasiaeth. Dyn oedd yn ysu am gweld byd ble roedd pawb yn frodyr ac yn chwiorydd i'w gilydd. Dyna chi feddwl chwyldroadol.